YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Къорол руччабазул харбазухъги гӀенеккун, рокъоса питнаги къотӀизе биччачӀони, эбел-инсул бакӀалдеги яккизе изну кьечӀони, диеги инчӀого йикӀине бокьун гьечӀо. Херлъарал къояз гъол рехун тезе, дица щиб гьабизе кколебали лъазе бокьулаан. Цинги росулъ къорол руччабазухъ рос гӀенеккизе бегьилищха? Гьанже къорол руччабаз росал гӀенеккизе рукӀине къорол руччаби росулъ тей дибирасул гӀайиб буго гьеб. Гьел росаса тӀуразаризе ккола, кинаб вариант гьабунги дибирас битӀун бицунеб буго. Цинги гьесги къорол руччаби гӀенеккун чӀужуялъе гӀадлу гьабичӀого, жиндего къваригӀараб бакӀалда ригьинги гьабун, бокьани гуро гьанив вачӀунареб хӀал гьабе жиндего. Гьей чӀужуги ресалда рекъон, росасе адабги хъулухъги ккараб бакӀалда гьабун, нахъе тӀокӀлъараб заманаялъ эбелалъухъеги, инсухъеги, гӀагаразухъеги яккизе ине бегьула, ихтиярги букӀуна. Йиччай абун гьикъунха, досда гьикъун. Досда йигеб бакӀ лъай. Росас рокъоса къватӀи гуро чӀужу гьикъизе кколей. Дой чӀужу онеб бакӀ росаса лъазе ккола. Дов курсе вукӀине ккола гьай, нагагь срочно къваригӀани, ахӀизеги йикӀине, йигеб бакӀги досда лъазе букӀине. Дой йигеб бакӀ хӀалалабищ, хӀарамабищали лъазе букӀинеха. ЧӀужуялъул контроль гьабизе ккола, дой йигеб бакӀги лъазе ккола, амма дой гьукъизе кколаро. Мадугьалихъе инеги, цинги унтаразухъе инеги, гӀагаразухъе инеги, эбел-инсуе кумек гьабизеги гьукъизе бегьуларо росас. Гьукъуге. КигӀан гӀемер хӀалтӀи къабутӀаги къватӀибги гьабунаниги, гьабулеб бугиланги ккечӀони, дидаги кӀолеб гьечӀони, цо сахаб кӀалги кӀалъачӀони, лъималги бесдал гьаризе бокьичӀони, дица щиб гьабилеб? Сабру гьаби гуро, гьелъе дару букӀунаро. Рос чӀужуялъе захӀмалъанани, чӀужуялъ жиндиего бигьалъи гьабизе ккола. Жиндирго нерваги холареб, чорхол сахлъиги холареб къагӀидаялъ. Цинги росасул баркалаги гьечӀеб мехалъ, жинцаго гьабизе кколареб жо чӀужуялъ тӀаде босизе кколаро. Амма гьабизе кколаро абун кин гъоб телеб, лъималазул эбел йигелъул, лъималги гӀун ругонани, гъол рукъалдаги тӀуразе кканани, цо бакӀалда рекъараб гӀадатги гьабичӀо, руччаби хваниги чӀоларелъул, росас гьабулеб гьечӀо, дуца гьабуни гьабила, гьабичӀони гьабичӀо тела абун чӀезе чӀужуялда кӀолеб ани. КӀунгутӀи лъан росасги гьединаб хӀал гьабула элда. ГьабичӀо рес гьечӀо букӀун, гьабичӀого чӀоларого йикӀун. Амма кӀолеб ани, жиндаго тӀадажавги гьабун, парракъат чӀезе чӀужуялда кӀолеб ани, цинги дов рос вагъа-вачаричӀого рес букӀунаро. Руччабазда жодойго гъодинаб бакӀалда рес бугогӀан мехалда сабру гьабе, яхӀ гьабе, рукъ бихуге, бесдал, лъималги бесдал гьаруге. Цинги дов рос разилъи шартӀ гуро, дов рос разилъул, нормальный рос разилъулеб гӀамал дуца гьаби буго шартӀ. Гьеб шаргӀалда рекъон рос вукӀине кколеб хӀалалъ рос вугонани, разилъизе вукӀараб хӀал дуца цӀуне, цинги хутӀараб жоялда Аллагь тӀаса лъугьуна. Дурго сахлъи холареб, цинги дуйго бигьаял варианталги гьаре кин гьарунги. Рукъ бихуге хваниги. Бокьилаан бицине, авабиназул каказул чан ракагӀат гьелъул бугеб, кӀиго бан тезе бегьулищ? Сураталъе щиб цӀализе кколеб гьаб суал? Авабиназул как цевеги бачӀун букӀана, гьеб буго маркӀачӀо богода гьоркьоб балеб как буго, доб гӀучӀаго гьабизеги хирияб буго. Доб гӀучӀаго гьабулел чагӀазда абула аввабинал абун, Аллагьасе руссарал гӀадамал. Цинги доз бале доз бищун маркӀачӀо богода гьоркьоб гӀуж каказдалъун чӀаго гьабулеб букӀиналъ, нилъецаги как бала. Цинги нилъее доб мехалъ, мажгиталда чӀезе, цинги каказе руссине заман гьечӀеб мехалъ, маркӀачӀо какда хадур ратибатги бан, гъолда хадур цун базе бегьула цо кӀиго ракагӀат авабиназул какил абун. Цинги дол гӀемерабазе рес гьечӀониги, гьеб цо кӀиго ракагӀат баниги доб аслу суннат, авабиназул какил баракат камуларо. Доб сураталъеги бокьаро, обычный цоги каказе цӀалулеб жо цӀалила. Амма лъикӀаб буго иман цӀуниялъул как абун бухьаниги, авабиназул как абун бухьаниги, кӀиябго ракагӀаталъул алхӀамалда хадуб цӀалила «Инна анзалнагьуги» цо, анлъго къулгьуги, кӀиябго цо-цо къул агӀузуги. Салам кьураб мехалъ дугӀаги гьабила, дур чӀаго вугеб мехалъги дир рекӀелъ иман цӀуне, холеб мехалъги рекӀелъ иман цӀуне, хун хадуги дилъ иман цӀуне абун. Дир вирдал хутӀун руго, дун устарасухъе ун вукӀаралдаса лъабго сонги балеб буго. Дун гьебги бецӀичӀого устарасухъе ине бегьулищ? Вирдал хутӀизе бегьуларо цин, хутӀун хадуб батӀаго рецӀизе кколаро, рецӀизе бегьула. Тавбу гьабизе тӀадаб буго гьесда, щайгурелъул гъос мунагь гьабун буго, гӀайиб ккун буго гъосда, жинцаго гьабулареб жо тӀаде босун буго бокьун. ТӀаде босун гьабила абун къотӀи-къиялда босараб жо тун буго. Гьанже устарасухъе гъов вирдал рецӀизегӀанго ине бегьула. Тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун, тӀокӀаб теларо абураб къотӀи-къиялда, гьанжеялдаса хадуб дица букӀине кколеб хӀал гьарила абураб къотӀи-къиялда устарасухъе ине ккола гьев. Нахъ вахъичӀого ине ккола, тӀокӀаб тезеги бегьуларо, рецӀизе батӀаго кколаро, рецӀила абун жинцаго лъикӀ вахъун рецӀани гурони. Исламалъ абулеб рагӀана, росдал бетӀерас росулъ бугеб бакъараб кетуялъулги жаваб кьезе кколилан. Бокьилаан лъазе, гьеб заман цебегойищ араб или гьанже вугев нилъер бетӀерасищ бугеб? Гьединаб жаваб. Бегавул вукӀадав, цинги дибир-къади вукӀадав, имам вукӀадав, щив ватаниги росдал масштабалда жинца жавабчилъи тӀаде босарав чи, цо ватадав, кӀиго ватадав, яги хӀукуматалъул рахъалъ цо ватадав, динияб рахъалъ цойгияв вата, дол чагӀазе тӀаде уна. Бакъараб цинги кету гуребги, цинги доз лемагазул, чӀегӀер-хӀайваназул, мегӀер-гӀалахалъул, цинги гӀортӀа бакӀалъул, жамагӀаталъул хӀарималъул, вакъфуялъул, цинги байтулмалалъул, гъолда релълъарабщинаб низам-гӀадлу тӀаде кколелъул гъозде, хӀукуматалъул рахъаласан досде, цинги жамагӀаталъул рухӀияб динияб рахъаласан гьасде тӀаде ккола, цинги гьасулалда гъорлъе дов вайинчӀониги, досул гъорлъ гьав винчӀонаниги, цинги кӀиябго гӀахьаллъун жамагӀаталда бусурбабилъидал ругел дол чагӀи. Цинги доз рекъаралъун бугеб низам росулъ гьабизе ккола. ГӀадлуялъе тарал чагӀи руго дол, тадбиралъе тараб, низамалъе тарал, цинги жаваб сундулго кьезе ккола, дозул цинги гӀакълуялде, дозул гӀелмуялдаги, дозул цинги бажариялдаги рекъон гуреб. Бажариги гьечӀеб, гӀадлуги гьечӀеб, низамги гьечӀеб, бетӀерги гьечӀеб, хӀатӀалги гьечӀеб вачӀине кколаро. Босе кколаро тӀаде иш, тӀаде иш босараса нахъе, доб жо досда гьабизабизе ккола. Нахъасан кумекги букӀине ккола, кумекчиги доз тӀалаб гьабизе ккола. Цинги мушавараги, цин гъолда релълъаралъун бугеб цоги диванчагӀиги данделъизеги бегьула, ургъизеги бегьула, низам-тадбир эзе тӀаде ккола, жавабги эзе кьезе ккола кин гьабунги. Руччабазул бачӀунеб хъахӀаб выделениялъ какичури биххулищ? Унти буго гьединаб. Унти буго, какичури биххула. Бихьиназулги букӀуна къватӀибе бачӀунеб жо, цо бакӀаб жо баччананиги букӀуна, цинги гъодинан туалеталде ун хадуб букӀуна. Руччабазул отдельно букӀаниги, бихьиназул руччабазул ратӀалъи гьечӀо, къватӀибе щиб жо бачӀананиги, гьури бачӀананиги, лъим бачӀананиги, цоги выделение щиб бачӀананиги, гьелъ какичури биххизабула. Гьеб жо ратӀлида хъванани хъубаб ретӀел букӀунищ? Хъубабги букӀуна. Гъо цо бачӀараб ретӀел хьиталъ бакӀ чуризе ккола, бацӀцӀад гьабизе ккола. Живго черх чури тӀад гьабуларо гьелъ. Черх чури тӀад гьабула сунца? ХӀайзалъ. ИстихӀадаталъги гьабуларо. ХӀайз абулелъун бугеб жо ккола, бачӀун хадуб, жиндирго гӀадлуялда, низамалда къватӀибе бачӀунеб жо, жиндир кьерги чӀегӀераб бугеб, чӀегӀерлъиялде гӀагараб бугеб. ИстихӀаза абулеб жо ккола, гьеб жиндирго гӀадат тун тӀаде тӀокӀлъи, тӀаде къояз бачӀаралъун бугеб кьер свараб. ЧӀегӀерлъиялде цинги бицатаб кьералдехун жиб инчӀеб. Цинги кьер хисаралъун бугеб жо, гьелъ как холаро. Какичури хола кидаго, какичурун как базе ккола гӀущун хадуб. Гьединаб выделениязги какичури хвезабула, черх хъублъизабуларо. Къаси гӀарац кодобе кьезе бегьуларин абулеб жоялъул кьучӀ бугищ? Гьанже къасила цинги рукъ, азбар лъухьизе бегьуларила, гӀарац, цинги диргьам, динар рикӀкӀине бегьуларил абулел жал руго, гьанже гӀадин канлъи букӀинчӀелъул цебе къаси. Гъоб гӀарац буго цинги точно букӀине кколеб, къотӀи-къаялда букӀине кколеб, гьасдаги бихьун, досдаги бихьун букӀине кколеб жо. Цинги гъодинго рукъ, азбар лъухьине ккани цинги бихьизе кколеб, мусор, цинги чороклъи данде гьабун тезе бегьулареб, лъухьизе бегьулареб, гъодинаб жо буго, канлъукълъиялда, бецӀлъиялда, чӀегӀерлъиялда гьабизе бегьуларо абулел жал руго. Гъодинго къаси цинги хъвадаризе карагьаталъун бихьизабула. Щайгурелъул канлъи гьечӀеб мехалда беразе зарал букӀунеб букӀун. Амма къад гӀадин канлъи къаси сундулъго букӀунеб бугонани, канлъукь дол жал карагьаталъун рикӀкӀунаро, зарал бугелъунги лъугьунаро, амма аслу суннат долъул хисуларо. Къаси гӀарац гъодинаб жо рикӀкӀине шаргӀалъ, цинги къаси рикӀкӀунги абулеб аби батана, йиго тӀохьода хъвараб жо дида бихьичӀо, аби батана. Къаси рикӀкӀун цинги отчет-мачет гьабуге гӀарцул абун. цинги гьабизе батӀаго канлъиги бугони, лъайги бугони, бегьунгутӀи гьечӀо йиго, цо просто гъоб баркат гьечӀолъи камизе батиларо гъодин гьабуни. Гьанже къаси рукъ бацӀунги абула, посуда къай чуричӀо тоги абула. Гъодиналъун бугеб жо шаргӀалда рекъон гьабунани, гъо мехалъ гъо бецӀаб, цинги канлъи гьечӀеб, нур гьечӀеб мехалъ рукӀарал жал ратила гӀемерисел гъол. Гьанже гъолъул хӀукму гъодин букӀинаро, букӀинчӀониги, гъо бачӀараб къагӀидахъе цӀунани нилъее лъикӀаб буго, кири батулеб букӀуна. Как балеб мехалъ, имамас алхӀам цӀалулеб мехалъ данде цӀализе бегьулищ? Данде цӀализе бегьунгутӀи букӀунаро, данде цӀализе кколаро, гӀенеккизе бихьизабула. Имамас цӀалулеб алхӀамалдеги, имамас цинги хадуб цӀалулеб сураталдеги нахъа ругел гӀенеккизе бихьизабула рагӀулев чи, рагӀуларел рикӀкӀад вугев чи жинцаго цӀалилев дос. АлхӀамги данде цӀализе бегьула кӀал битӀизе гӀоло, цинги рагӀи жиндирго досдалъун лъугьине гӀоло, досул макъамалда жиго ругьунлъизе гӀоло, бегьунгутӀи гьечӀо, амма цӀализе гьечӀо, гӀенеккизе буго. Хатмуялъе изну кӀалалъ абунищ букӀунеб яги хъванищ кагъатищ кьолеб? Хатму салаваталъе изну устарасул амру букӀуна. ТӀокӀ щибго жо букӀунаро, хъвазе кколаро, абизе щиб амру булъила бугеб. ЖамагӀаталда лъазеги батӀаго, гъо чияс лъазабун гъосда божулел ругонани, гъос абураб жо абухъе букӀина. Устарасул амру букӀуна гьединаб жо, хатму дуца цӀале, цӀализе мун щун вуго, жамагӀаталъе цинги хатмуялде чагӀиги рачӀинаре, гьелги данделъизаре, гьезе хатму салаваталъул адабалги рице, гьебги цӀале, гьебги мухӀканго гьабе. Цинги гӀадамал муридзаби данде-гъанде ракӀаре цолъизаре, гьезул низам гьабеян абураб чи жо ккола гъоб. Саламатаб доб шайихлъиялъе, устарасухъе унеллъун вугел муридзабазе низам гьабулеб, гӀадлу гьабулеб, хатму салаваталдеги ахӀулеб, устарзабазде ахӀун, цинги тавассулги гьабулеб, гъозда долъул адаб-хатиралги малъулеб, муридзабазе низам-гӀадлу гьабулев чи ккола гьев хатму салават цӀалулев чи. Гъов чиясда устарасул амру букӀуна, гьес гьелъул амруги тӀубазе ккола. Гьабале дихъ кагъат буго, дир гьабале нугӀ буго абураб жо кисаха дос босилеб, жибго дов чиясда божел букӀинеги ккела. Божел гьечӀолани, устарасул унел чагӀи камуларелъул ругьел битӀе бокьанани чиясда тӀадкъай, гьав пуланалъун вугев чиясухъе изну бугищ, гьав чияс гьадин тадбирал гьарулел руго, гьаризе бегьулищ абун. Цинги баян бачӀуна, баян гьабизе ккола жо. ХӀайз щварай чӀужуялъ салават рабитӀа гьабизе каки чурулелъул ният кин гьабизе кколеб? Дица ният гьабуна паразав каки чуризе абун гьабунани, как базеги чурулеб гьечӀелъул. Жибго гьадинго рацӀа-ракъалъиялъе, гьадинго кверал беркӀалги чурунищ телеб? Ну, хӀакъикъаталда, черх чурун бацӀцӀалъулареб хӀайз букӀа, нифас букӀа, додинаб унти, щокълъиялъе ният, дица ният гьабизе каки чуризе абун абуларо. Гъолъ гьабилесеб иш, мисал, вирд тӀубазе абизе бегьула. Гъолъеги гӀибадаталъе гӀоло чуризе гьечӀелъул гӀибадат гъолъул, гӀибадаталъе чурун чури гъолъул лъугьунарелъул, жибго рацӀцӀалъи букӀине гӀоло гьабулеб жо буго, лъел тӀагьарат букӀинеха. Цо рес бугеб рацӀцӀалъи букӀине гьабула чури. Каке чури абулеб жо, нилъеца как базе чури абулеб гьечӀелъул, кӀалди ругьунаб мацӀ хӀисабалда каке чури абун борчӀаниги, абизе бегьунгутӀи гьечӀо, амма ракӀалда букӀуна щиб, нилъеца вирдал гьаризе, рабитӀа гьабизе, устарас кьурал ишал гьаризе, яги гъолда релълъараб цоги цо рацӀа-ракъалъи гьабизе букӀине. Как базе рес гьечӀолъи лъалелъул каке чури лъугьунаро гъолъул. Каке чури абун кӀалалъ абуниги ракӀалъ, доб пулана иш вирдал гьаризе абураб ният букӀа.